Хаумығыз ермің үйесі достарыбыз. Ишенбай телевиденияның сәлем каналы тұлқындарында ерлі бүлек тапшыруы әдің менен Хәнә Мақсутова. Құтлаудар программаға әр аданың шәмбі күнінде 20 сағат 30 минутта һәм якшәмбі күнді ертәнгі сағат 9-да эфирға сыға. Туған күндер елда қабатлана. Ләкин қабатланмай үткәне. Бәхет, шатлық һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Ошы көндәрдә үзләренең матур гомер байрамдарын билгеләүсе, телевизор караусы дусларыбызны итәлекле вакыйгалар менән ысын күңелдән кайнарткылайбыз. Йырлы бүләгебез һеҙҙең өсөн. Күзләре генә тимәсен, син икән ул миңа тиң. Яр, яр, яр. Яр, яр, яр. Әйтим әле түзмәдем, сиңа әйтер сүзләрем. Бар, бар, бар. Бар, бар, бар. Бар, бар, бар. Их, бәхетле булыр идем, аңласаң. Яратам шул бәләкәйем, яратам. Их, бәхетле булыр идем, аңласаң. Яратам шул бәләкәйем, яратам. Яратам, яратам. Тәүге күрүдән сөйдем, үземәдер ул дидем. Ул. Истәмебез танышкан, сиреннәр чәчәк аткан. Юл, юл, юл. Юл, юл, юл. Их, бәхетле булыр идем, аңласаң. Яратам шул бәләкәйем, яратам. Яратам, яратам. Их, бәхетле булыр идем, аңласаң. Яратам шул бәләкәйем, яратам. Яратам, яратам. Гомерләрем буена бәхетемә янымда кал, кал, кал. Назларның иң кайнары, сиңа булганнар бары. Ал, ал, ал. Ал, ал, ал. Их, бәхетле булыр идем, аңласаң. Яратам шул бәләкәйем, яратам. Яратам, яратам. Их, бәхетле булыр идем, аңласаң. Яратам шул бәләкәйем, яратам. Яратам, яратам. Яратам, яратам. Хәзер Құтлаудар редакцияна килгән хат юлдарын укырга чыгабыз. Дөньядагы иң кадерле кешебез, әсәебез, өләсәебез, кайнәбез Аллабердина Рәмзия Ишмырда кызы ошо көндәрдә үзенең матур юбилеен билдәләй. Әсәебез 1953 елда Стәрлебаш районы Шәкәр авылында Ишмырда һәм Рәшидә Габбасовтар гаиләһендә 3нче бала булып дөньяга аваз сала. Авылда 2нче классы тамлагас Ишенбай гимназиясына юллана. Һуңнан Стәрлетамак һөнәрчелек училищеһендә агас эшкәртү буенча белем алгас, хезмәт юлын Баш сельстрой ямгыятендә башлай. Белемен камиллаштыру максаты менән ситтән торып, Өфе урмансылык техникумын тамамлай. Мастер дәрәҗәһенә тиклем күтәрелә. 1921 елда
Әсәйбет Нижневартовск қаласында Самотлор нефтепромстрой әмгәтенә эшкә урнаша. 1982 елда Стәрлетамак егете Салават Нургали улы менән сәстәрен сәскә бәйләйдәр. Гаиләләрендә бер артлы 2 кыз туа. Хәзер инде без икебез дә һәр беребез үз гаиләһе менән яшәй. Әсәйебезнең 2 яне, 2 янсәре бар. Матур тормыш юлы үтте, кадерле без. Ләкин тормыш без теләгәнчә генә бармый шул. Кызганычка каршы атайыбыз 1 ел элек каты аурудан һоң вафат булды. Әсәйебез менән улар безнең икебезгә лә югары белем бирделәр. Рухи һәм матди ярдәм иттеләр. Хезмәт юлын балалар баксасында тәрбиясе ярдәмчысы булып эшләп, хаклы ялга сыга әсәйебез. Гомере намуслы хезмәттә үтә. Тырыш һәм тәвәккәл булып, бер вакытта ла уфтануды, зарлануды белмәйһең. Киң күңелле, сабыр, безнең зур терәгебез һин. Без һиннән үрнәк, көч алабыз. Биргән киңәшләрең, ярдәмең өчен зур рәхмәтләр дибез һиңә. Кадерле без. Әсәйебез һәйбәт кыйнагына түгел, супер өләсәй дә. Әле генә Нижневартовск қаласында Альбина кызы һәм Фәнүр кияүнең балаларын, ияне Айдарды түңәрәккә алып барып, янсәре Элинаны балалар баксаһыннан алып кайтса, бер нисә көндән ул Өфе қаласында Динара кызы менән Азамат кияүнең балалары Аскар һәм Аринаны карарга ярдәмлаша. Яй көндәре туган яктарына кайтып, бөтен тугандарын күреп, аралашып, күп итеп еләк ярга ярата әсәйбез. Әсәй, һин киң күңелле кешеһең. Без генә түгел, безнең барлык тугандарыбызны якты йөз, өстәл тулы ризык менән каршы алаһың, озатып калаһың. Ходай сабырлык бирһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән язларга, аккан хударга хыкланып, үткәнгә үкенмәй, йортыбызның кыты булып, бәхетле гомер кисергә язһын. Киләсәктә лә бүгенгеләй алса кирле, ылы йөрәкле, изге күңелле терәгебез булып, якындарыңның шатлык куанычларына төренеп, балаларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насип булһын. Һин булганга, дөньябыз ямьле, янлы. Һинең фатихаң менән адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Тырышлығың, тәрбиәң, изге күңелең, йоҡоһоҙ төндәрең, хәстәрлегең өсөн рәхмәтле беҙ һиңә. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын әсәй. Юбилейың әсәй, гөрләп үтһен, шатлыҡ менән тулһын күңелең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ. Һин йәмләйһең әсәй өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш эйәбеҙ. Һин бирешмәй йәшә, мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы балаларың булһын, йәнәшә. Һине яратып, ҡыҙҙарың Альбина, Динара, кейәүҙәрең Фәнүр, Азамат, йәндәрең Айдар, Элина, Аскар, Арина. Хөрмәтле Рәмзиә Ишмырҙа ҡыҙы, 70 йәшлек күркәм юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Улар һыйлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Зәңгәр күлмәк текте әнкәй, бер иштән икебезгә, бер булыр дип сүзебездә, бер булыр серебездә. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү кайта идек сулардан, йыракмын
әнкәй яракмын, бүгінгі күн шулардан ұшырамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр, парлы күлмәкләр кидек. Әнкәй алдан, мин артыннан, икәү сулардан йөрдек. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү, кайда идек сулардан. Яракмын, әнкәй яракмын, бүгінгі күн шулардан ұшырамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Зәңгәр күлмәкләр киясе, бер иштән кызым белән, кик балам бу гомерләр, әнкәйле булмый гелән. Зәңгәр күлмәкләрдә икәү, кайта идек сулардан. Яракмын, әнкәй яракмын, бүгінгі күн шулардан ұшырамас микән әнкәй, су буйларына төшсәм, әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән. Әнкәйем зәңгәр күлмәкле, күңелләремдә исән, күңелләремдә исән. Бұл дөньяла моңлылар көп, моңһыҙҙар күберәк әле. Моңһыҙҙарҙы уятырға гармундар кәрәк әле. Гармундар кәрәк әле тигән матур шиғыр юлдарынан башлана был ҡотлау хаты. 19 августа Ишембай ҡала мәҙәниәт һарайында эшләүсе хеҙмәттәшебеҙ Нәҙир Хәйҙәр Миңнулла улының матур юбилейы. Уға 35 йәш тула. Иҫ киткес матур тәбиғәтле Бөрйән районының Иҫке Собханғыл ауылында туған егет бәләкәйҙән гармунсы булырға хыяллана. Теләге тормошҡа ашауының ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә республикала виртуоз баянсы булып танылған йәш егет 2020 йылда Ишембай ҡалаһына килеп эшкә урынлаша. Гармунды бала сағынан уҡ һыҙғыртҡан егет хәҙер инде сәхнәләрҙә баянын ҡулынан төшөрмәй. Уйнаған көйҙәренән үҙе лә күңел ҡәнәғәтлеге ала. Әйләнә тирәләге кешеләрҙең дә кәйефен күтәрә. Күңел түҙәренән сыҡҡан бар хистәрен баян моңаша йәш егет яратҡан тамашасыһына еткерә. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә Ишембай тамашасыһын ғына түгел, ярым моң яратыусы республика халҡының күңелен яулап алды Хәйҙәр Нәҙиршин. Сәхнәнән ниндәй генә көйҙәр уйнамай ул. Дәртле бейеү көйҙәре, һағышлы йырҙар, халыҡ, ауыл көйҙәренә теҙмәләр. Йәш баянсының уйнау стилендә көс, ғәйрәт, ярһыулыҡ ноталары яңғырап тора.
35 яшьлек матур юбилейн билдәләүсе хезмәттәшебезгә иң матур теләкләребезне генә yetkәргә ашыгабыз. Йөрәкләргә ыстын алып, күңелләрне тибрәтеп, кулыңдан баяныңды төшермәй, уйнала, уйна, егет. Һине юбилейң менән кайнар котлайбыз. 35 ел элек ата-әсәңгә кешеләр була торган иң кыйммәтле нәмәне гомер бүләк иткән. Бүләгеңде юкка сарыф итмә. Уны мәгънәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм кызыклы машараларга тултырып яшә. Һәр сак йөрәгеңде тыңла. Хыялдарыңды тормышка ашырган һайын үҙең менән сикез горурланып, "Әйе, мин буны булдырдым" дип шатлыктан кыскырга ятһын. Башкарган һәр эшеңдән күңелең канатланһын. Көс-куәтеңде һәм һәләтеңде дөньяга бүләк ит. Һәю һәм намус менән яшә. Туҡан яшьте кыуган саҡта артыңа әйләнеп, бына был исмаһам ғүмер дип әйтә алырлык булһын. 35 яшь ул август айының үҙе кеүек иң дәртле, иң көслө, иҫ китмәле, шәп, гүзәл күңелле сағы. Бәхетең тулы, ул көндән-көн артһын. Мөхәббәт шишмәң саф булһын. Йөрәгеңә лә, беләгеңә лә ил таянырдай көс-куәт өҫтәлһен. Яңнан-яңы ижади үрҙәр теләйбеҙ һиңә. Ғаилә бәхете, иҫәнлек, һаулыҡ һине бер ваҡытта ла ташламаһын. Иң изге теләктәр менән бергә эшләгән коллективың. 35 яшьлек матур юбилейн билдәләүсе Хәйҙәр Миңнулла улы. Хеҙмәттәштәрегеҙҙең изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Ҡулығыҙҙан бер ваҡытта ла баянығыҙ төшмәһен. Яратҡан тамашасыларығыҙға яңнан-яңы моңдар, йырҙар бүләк итегеҙ. Бөгөнгө йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн яңғырай. Ниңә тотонһаҡ та үҙебеҙ, һә тигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майҙанына сыҡһаҡ, ситяттарға билде бирмәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ бит замана егеттәре, ауылымдың тау бөркөттәре. Үҙебеҙҙекене бирмәйбеҙ, яттыҡына ла теймәйбеҙ, бына шулай гөрләп йәшәйбеҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Беҙ ауылдың шәп егеттәре,
Типек тимир üzürlükleri Kara kaşlı kara güllü yarhıp dipken ut yürekli Bir avıldın kız gayretleri Yarhıp dipken yürekli Kızlar galak gerekli Bir avıldın şeb yigitleri Yarhıp dipken yürekli Kızlar galak gerekli Bir avıldın şeb yigitleri Bir avıldın şeb yigitleri Hey! Зәңгәр экрандар янына якынрак Ишембай районының Хайран авылында гомер итүче Таһирова Рәйсә Сәгыйдулла кызын сакырабыз. Безнең кадерле әсәйбез, кайнам, өләсәйбез 1953 елның август айында дөньяга аваз сала. Мәктәпте уңышлы тамамлагач, Стәрлтамак каласындагы Авангард заводына эшкә урнаша. 1973 елда Таһиров Дим Әнвәр бик улына кияүгә сыга. 2 балага, кыздары Альбинага, улдары Эдуардка гомер биреп, уларда үз алды тормыш юлына аяк бастыралар. Хәзер инде балаларының үз гаиләләре, үз тормышлары. Кадерлебез хәзерге вакытта хаклы ялда. Әсәйбез үзенең акыллылыгы, тыйнаклыгы, басынкылыгы, эшсәнлеге, түземлелеге, матурлыгы менән безнең өчен үрнәк булып торырлык кеше. Әлеге көндәлә барыгына ла ялаһу табып, хәсәрлеген күрһәтеп яшәй. Бүген һиңә 70 яшь. Нимә генә теләһәк ат булыр кебек. Рәхмәтләребез сикһез һиңә. Безгә акыл сәсүсе, был тормышта дөрес юл өйрәтүсе булып, тагын бик күп еллар яшәргә язган ине. Һин булганда, без үзебезне бала дип хис итәбез. Шул хисләр ташламаһын ине безне тагы бик күп еллар. Кадерле хатыным, әсәйбез, өләсәйбез, ошо тантаналы көндә һине сын күңелдән тормыш байрамың менән кайнар котлайбыз. Һиңә рәхмәтләребезне белдерү өчен бар хүзәр дә аз һымак. Пәйгамбәрбез дә әйткән бит, ыжмак әсәйләрнең аяк астында. Алла Тәгалә һиңә озын гомер, исәнлек һаулык, бәрәкәт, иман нурын насип итһен. Уның рәхмәтләрендә булып, ике дөньяның бәхетен бирһен. Без һине бик нык яратабыз. Хөкемле карашың кояшка тиң. Бар тормышты нурга күмәһең. Бұл дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик һин генә беләһең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, йылы һүзең, иркәләйһең, юатаһың, яратаһың, тыңлайһың да, аңлайһың да үзең. Сәламәтлек озын гомер ятһын. Гел көләсәм, яшь бул хәзергәсә. Күңлең һинең күтәренке булһын. Һөйенеп һәм һөендереп мең яшә. Иңгезге теләктәр менән тормыш иптәшең Дим, кызың Альбина, кияүең Нияз, улың Эдуард, киленең Светлана, иянең Артур, киленең Валерия, Эмиль, Даниэль, Ишембай районының Хайран авылында гомер итүче Таһирова Рәйсә Сәгыйдулла кызы. 70 яшьлек күркәм юбилейгыз котлы булһын. Балаларыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган йырлы күстәнәс һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Жылы тош йоҡлауым күкрәгенә ҡысып мине әни йоҡлата. Ашып ҡарайым күҙләремне йәштәгәр йөзләренән ниләр йыуата. Балашам киштән иде, ләкин күптән иртән инде. Йоҡоларҙан әри түгел, сәғәт уята. Җитдиләнә баралын,
tatlı savrularım Seni gene tügel hazır Mini yılatan Hürmetli yer mın hiyüse dostlarыбыз, ışının menen yerli bülek tapşırığı tamam. Yemli avgust ayında üzerinden tauğan günlerin, itelikli Gümer bayramların bililewsi, televizor karawsı dostlarыбızı tağla bir tapqır, itelikli vakıqaları menen asan köngülden qaynar kıtlaybız. Yakındarıgız haylagan yerli bülek, hedin bayram tabının yaqtıraq, yılıraq, көркемірәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы Ғүмәр байрамдары менән ҡотларға ашығығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Илнат Фархуллин Күбәләк Жер йөзләре түгәрәк Оша җирдә күбәләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк Сөю гөлләре кирәк Булчы кемгәдер бүләк Күбәләк, күбәләк, күбәләк